Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa, kuv coj nej mus saib hais txog ntawm xov xwm nyob li ntawm peb teb chaws thiab nrog rau ntawm txawv teb chaws. Yog li ntawd, tsoom tub ceev xwm tau qhia hais tias nyob rau ntawm lub teb chaws Kampuchia tau txhom tau ib tug neeg Nplog nyob rau ntawm lub xeev Npaum Lib Qhas Xais, hais txog ntawm kev ua luam txhaum cai mus rau txawv teb chaws, xws li mus rau lub teb chaws Kampuchia. Tsoom tub ceev xwm tau qhia nyob rau ntawm hnub tim 7 lub 10 hli xyoo 2019 no hais tias, tsoom tub ceev xwm nyob rau ntawm lub xeev Xias Tes teb chaws Kampuchia tau txhom cov ua luam txhaum cai xws li muaj lub npe hu ua Xab Vwj, hnub nyoog li ntawm 39 xyoos, yug rau xyoo 1980, yog ib tug Hmoob nyob rau ntawm lub zos Thooj Pes, nroog Moos Qhas Khawm, xeev Npaum Lib Qhas Xais. Tau qhia hais tias tus Hmoob ntawm no yog ib tug pej xeem tau ua lag luam txhaum cai mus rau ntawm lub nroog Xias Tes nyob rau ntawm hnub tim 2 lub 10 hli dhau los no. Yog li ntawd, tsoom tub ceev xwm thiaj li tau ntsuam xyuas tshawb xyuas tau tus Hmoob ntawm no ua luam txhaum cai hais txog ntawm kev nqa cov dej khov tag nrho yog muaj li ntawm 3 kis lus kas. Tsoom tub ceev xwm thiaj li tau txhom tau thiab ywb tau ob lub xov tooj. Yog li ntawd, hais txog ntawm pab pawg mus ua luam nyob rau zaum no, tsis yog hais tias Xab Vwj ib leeg, yuav tsum yog hais tias muaj coob leej ntau tus mus ua ke, tiam sis lawv kuj tshawb tsis tau thiab txhom tsis laib, tsuas yog txhom tau Xab Vwj ib leeg hais txog ntawm kev mus ua luam nyob rau teb chaws Kampuchia nyob rau zaum no. Hais txog ntawm kev ua lag ua luam yog ib qho tsis zoo, xws li ua luam txhaum cai yog ib qho uas txhom txoj kev cai loj tshaj plaws nyob rau ntawm peb teb chaws Nplog thiab nrog rau txawv teb chaws ib yam nkaus li. Thaum koj mus raug txim thiab raug ntes nyob rau txawv teb chaws lawm, yuav yog ib txoj kev uas phom sij tshaj plaws thiab hais txog ntawm kev rov qab los rau lub teb chaws, yuav tag nrho ib sim neej yuav tsis tau ntsib poj niam me nyuam kwv tij sawv daws. Yog li ntawd, vam thiab cia siab hais tias tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws yuav thim xav los ntawm txoj kev ua lag ua luam txhaum cai. Cov tsis tau ua los tsis txhob mus ua, cov ua lawm los yuav tsum tau tso tseg mus ua ntu zus, txhawj rau kev los nrhiav txoj hau kev tshiab hais txog ntawm kev nrog nrhiav haus, txhawj rau kom peb haiv neeg nyob rau tom ntej kom tsuas tau txais txoj hau kev zoo mus ua ntu zus. Txuas ntxiv no peb sib cog mus mloog hais txog ntawm xov xwm nyob rau txawv teb chaws, xws li nyob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj, hais txog kev txiav txim plaub ntug nyob rau ntawm uas Hồ Chí Minh, thiab txog ntawm cov tub lag tub luam, hais txog ntawm kev ua luam txhaum cai xws li yeeb dawb, yog loj tshaj plaws tuaj ntawm teb chaws Nplog tuaj mus rau teb chaws Nyab Laj. Ua luam txhaum txoj kev cai yuav tsum raug tua yog li ntawm yim leej. Yog li ntawd, tau qhia tawm nyob rau ntawm hnub tim 8 lub 10 hli xyoo 2019 no hais tias, tom qab tsoom fwv tau sib tham tag, siv sij hawm li ntawm ib lub as thiv tau los sib tham hais txog ntawm uas cov ua lag luam txhaum cai no, los mus txog rau ntawm hnub vas cas nyob rau ntawm hnub tim 7 lub 10 hli dhau los no, kev txiav txim plaub ntug los ntawm tsoom fwv nyob rau ntawm nab qho luam Hồ Chí Minh, tsoom fwv tau txiav txim rau cov ua lag ua luam txhaum cai tag nrho li ntawm cuaj leej. Hais txog ntawm kev raug tua pov tseg nyob rau zaum no yog li ntawm yim leej. Ib tsoom tub ua hauj lwm nyob rau ntawm a nyas los yog kev saib xyuas kev ruaj ntseg los ntawm kev saib xyuas kev ua luam txhaum cai mus rau txawv teb chaws. Hais txog ntawm pab pawg kev ua lag ua luam txhaum cai mus rau txawv teb chaws, sawv cev ua tus coj los ntawm yawg Phan Hiếu Thiệu, thiab nrog rau ntawm pab pawg sib koom tes tag nrho yog muaj li ntawm xya leej yuav tsum tau raug tua pov tseg nyob rau zaum no xws li: tus ib muaj lub npe hu ua Ngiam The Nam, tus ob muaj lub npe hu ua Npuim Dwm Ncoos, tus peb muaj lub npe hu ua Li Thawj Fwm, tus plaub muaj lub npe hu ua Phan Thev Xeem, tus tsib muaj lub npe hu ua Cwm Dwm Cas, tus rau muaj lub npe hu ua Ngos Vam En Xum, tus xya yog ib tug poj niam lub npe hu ua Ceem En Viam. Tag nrho cov ua luam txhaum cai no hnub nyoog li ntawm 35 xyoos mus txog rau ntawm 65 xyoos. Nyob li ntawm tus lub npe hu ua Viam Ngev Xiam, tsoom fwv tau txiav txim rau yog raug txim mus tag ib sim neej. Hais txog ntawm kev txiav txim plaub ntug nyob rau zaum no, tshuav txij li ntawm lub 6 hli xyoo 2018 los txog rau ntawm hnub tim 11 lub 7 hli xyoo 2019, nyob rau ntawm Dam Nas nrog rau ntawm Hồ Chí Minh, tus muaj lub npe hu ua Phan Hiếu Thiệu, hais txog ntawm kev yuav yeeb dawb thiab nrog rau ntawm kev muag yeeb dawb, tag nrho yog muaj li ntawm 379 daim, raug yog li ntawm 132 kis lus, tshuaj nees yog li ntawm 55 kis lus. Hais txog ntawm kev ua luam yeeb dawb, yog ib txoj kev uas ua loj tshaj plaws nyob rau ntawm nab qho luam Hồ Chí Minh los mus txog rau tam sim no. Kev ua luam txhaum cai nyob rau zaum no, lawv kuj tau lees hais tias lawv tau nqa cov yeeb dawb thiab nrog rau ntawm cov tshuaj nees no yog nqa los ntawm lub teb chaws Nplog Lawv nqa mus rau ntawm lub nroog Da Nas, tom qab ntawd lawv mam li coj mus rau txhua txhia qhov chaw hauv lub teb chaws Nyab Laj, txhawm rau coj mus xa rau cov tub lag tub luam, txhawm nqa mus rau txhua txhia lub nroog txhua txhia lub xeev nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj. Hais txog ntawm kev ua lag ua luam nyob rau zaum no yog ib qho uas loj tshaj plaws li. Tam sim no tsoom fwv lawv kuj tseem tau yuav tshawb xyuas ntsuam xyuas hais txog ntawm cov tub lag tub luam nyob rau ntawm sab teb chaws Los Tsuas lawm ib yam nkaus li. Hais txog ntawm kev ua luam txhaum cai mus rau teb chaws Nyab Laj, tam sim no tsoom fwv nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj nrog rau ntawm teb chaws Los Tsuas tab tom ntsuam xyuas hais txog ntawm cov tub lag tub luam nyob rau sab teb chaws Nplog, hais txog ntawm cov xa khoom txhaum cai no mus rau teb chaws Nyab Laj. Yog li ntawd nyob rau ntawm peb lub teb chaws tab tom los sib koom tes tshawb nrhiav cov tub lag tub luam nyob rau sab Nplog thiab nrog rau sab Nyab Laj. Vam hais tias tsoom tub lag luam nyob rau txhua txhia qhov chaw nyob rau ntawm peb sab teb chaws Los Tsuas no, yog hais tias thaum nej pom daim rooj hmab ntawm no, vam hais tias nej yuav tso tseg los ntawm txoj kev ua lag ua luam txhaum cai nyob rau ntawm peb teb chaws hais txog ntawm kev ua lag ua luam xa mus rau teb chaws Nyab Laj ntawm no. Cov tsis tau los yuav tsum tau tso tseg, cov yog ua lawm los yuav tsum tau tso tseg txhawm rau kom tau txais txoj hau kev zoo. Hais txog ntawm kev ua luam txhaum cai yog ib txoj kev uas txhaum txoj kev chaw laj choj loj tshaj plaws li nyob rau ntawm peb teb chaws thiab nrog rau txhua txhua lub teb chaws los ib yam nkaus li. Dhau li ntawd lawm txuas ntxiv no peb ho los sib cog mloog xov xwm hais txog ntawm uas cov neeg Nplog nyob li ntawm rau leej raug ntes nyob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj hais txog ntawm kev ua luam txhaum cai mus rau txawv teb chaws, nqa yeeb dawb tag nrho yog li ntawm 45 kis lus thiab nrog rau lwm lwm yam ntxiv. Tsoom fwv tau qhia tawm nyob rau ntawm hnub tim 6 lub 10 hli xyoo 2019 no hais tias, raws li kev qhia los ntawm tsoom tub ceev xwm hais txog ntawm kev saib xyuas txoj kev cai lij choj nyob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj, nrog rau kev saib xyuas kev ruaj ntseg qhov chaw loj tshaj plaws los ntawm teb chaws Nyab Laj tau qhia paub hais tias, nyob rau ntawm hnub tim 4 lub 10 hli dhau los no, nyob rau ntawm txoj kev tsheb 8A, nyob rau ntawm lub xeev Haj Tij lub teb chaws Nyab Laj, tsoom tub ceev xwm tau ntsuam xyuas tshawb xyuas, thiaj li tau tshawb pom thiab ntes tau neeg Nplog li ntawm ob leeg. Tus ib muaj lub npe hu ua Xob Vaj, hnub nyoog li ntawm 25 xyoos, nyob rau ntawm lub zos Thooj Caj Lwm. Tus ob lub npe hu ua Kias Nqhas Thiaj Lu Hias, hnub nyoog li ntawm 29 xyoos, nyob rau ntawm lub zos Noom Ob, nroog Mus Kham Kawm, xeev Npus Lis Kham Xais. Nkawd ob leeg no tau xa cov yeeb dawb no mus rau txawv teb chaws yog ib qho uas txhaum txoj kev cai loj tshaj plaws li. Yog li ntawd tsoom tub ceev xwm thiaj li tau tshawb tau yeeb dawb tag nrho yog muaj li ntawm 30 daim, hnyav li ntawm 45 kis lus, tshuaj nees yog li ntawm 6000 ntsiav, ob rab phom, muaj mos txwv yog li ntawm 50 lub, tsheb yog li ntawm ib lub, nrog rau xov tooj thiab lwm lwm yam uas yog ntau tshaj plaws li. Tom qab ntawd tsoom tub ceev xwm thiaj li tau ntsuam xyuas tshawb xyuas nyob rau hnub ntawd, tsoom tub ceev xwm thiaj li tau txhom tau neeg Nplog yog li ntawm plaub leeg ntxiv. Tag nrho lawv pab no yog neeg Nplog nyob rau ntawm lub xeev Npus Lis Kham Xais, thiab muaj li ntawm ob lub tsheb. Hais txog ntawm lawv pab no yog sib koom tes los ntawm kev xa luam txhaum kev cai mus rau txawv teb chaws, hais txog ntawm kev ua luam nyob li ntawm Nplog mus rau teb chaws Nyab Laj. Tsoom fwv thiaj li tau sib koom tes hais txog ntawm kev tshawb xyuas ntsuam xyuas nyob rau zaum no. Yog li ntawd tam sim no tsoom tub ceev xwm thiaj li tau sib koom tes, thiaj li mus tshawb tau thiab ntes tau hais txog ntawm uas rau leej nyob rau sab Nplog mus ua luam rau txawv teb chaws. Zaum no raug tub ceev xwm Nyab Laj tau txhom tau tag nrho txhua leej txhua tus li. Yog li ntawd nqua qhia mus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa paub hais tias hais txog ntawm kev ua lag ua luam mus rau txawv teb chaws nyob rau tam sim no, lub teb chaws vam meej lawm ntau. Tsis tas li ntawd tsoom fwv Nyab Laj yog ib co uas txawj ntse thiab lawv keej tshaj plaws li. Yog koj mus rau sab teb chaws ntawm no, koj ua lag ua luam hu xov tooj, txawm lawv tsis pom koj lub ntsej lub muag los lawv yeej pom zoo ib yam li koj nyob rau ntawm lub qhov muag ntsia ntsoov. Yog li nqua qhia mus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hais txog ntawm cov ua lag ua luam xws li mus rau ntawm teb chaws Nyab Laj, tsoom fwv Nyab Laj yog ib co uas txawj ntse thiab tshaj lij tshaj plaws. Yog li thov nqua mus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hais txog ntawm cov ua lag ua luam txhaum cai, vam thiab cia siab hais tias nej yuav tso tseg los ntawm txoj kev ua lag ua luam mus rau txawv teb chaws. Thaum nej pom daim rooj hmab ntawm no, vam hais tias nej yuav tso tseg los ntawm txoj kev ua lag ua luam mus rau sab teb chaws ntawm no lawm. Dhau li ntawd lawm tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb los sib cog mloog xov xwm nyob li ntawm Nplog thiab Thaib. Hais txog ntawm uas tsoom tub ceev xwm nyob rau ntawm teb chaws Nplog tau ntes tau cov tub sab uas yog nyiag kub li ntawm 437 npaj, nyiag nkag tuaj mus nyob rau ntawm peb teb chaws. Tsoom tub ceev xwm nyob rau ntawm teb chaws Nplog tau ntes tau cov tub sab no tau xa rov qab mus rau teb chaws Thaib yam ua pem thaj kas nyob rau ntawm hnub tim 7 lub 10 hli xyoo 2019 no. Yog li tau qhia paub hais tias nyob rau ntawm hnub tim 7 lub 10 hli xyoo 2019 no, tsoom tub ceev xwm nyob rau ntawm peb teb chaws Nplog nyob rau hauv nab qhov luam Vias Cas tau ntes tau cov tub sab uas yog nyiag kub li ntawm 437 npaj kub, nyiag nkag tuaj mus nyob rau ntawm sab teb chaws Nplog no. Cov tub sab no tau nyiag kub nyob rau ntawm qhov chaw Xus Kas Qhab Inxis, Cas Vaj Khos Keej. Nyob rau ntawm lub 7 hlis dhau los no, los mus txog rau tam sim no, tsoom tub ceev xwm nyob rau ntawm Nplog thiab Thaib tau sib koom tes ua ke los mus txog rau ntawm 10 moos 15 nas this nyob rau hnub vas cas no, tsoom tub ceev xwm thiaj li tau ntes tau thiab ntes laib, thiaj li tau xa cov tub sab no rov qab mus rau tsoom fwv Thaib yam uas pem thaj kas lawm. Yog li ntawd tsoom fwv Thaib tau qhia rau tsoom fwv Nplog hais tias, tus muaj lub npe hu ua Xi Ej Hwm Xa Phan Thoo yog tus uas nyiag cov kub no tau khiav tawm tuaj mus rau ntawm sab teb chaws Nplog lawm. Yog li ntawd tsoom tub ceev xwm Thaib thiaj tau koom tes nrog rau ntawm tsoom tub ceev xwm Nplog. Hais txog ntawm kev sib koom tes, txhawm rau ntes kom laib tus tub sab nyiag los mus nkaum rau ntawm teb chaws Nplog, thiaj li tau sib koom tes tshawb nrhiav ntes kom tau thiab ntes kom laib coj mus raug txim nyob rau ntawm teb chaws Thaib. Yog li ntawd tsoom tub ceev xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Nplog thiaj tau sib koom tes nrog rau ntawm uas tsoom tub ceev xwm nyob rau xeev Khuam, nyob rau ntawm xeev Luam Phab Npas, nrog rau ntawm tsoom tub ceev xwm nyob rau ntawm lub nroog Moos Xwm Khuam Thab Npoo Nab Qhov Luam Vias Ntsa. Thaum kawg tsoom tub ceev xwm thiaj li ntes tau cov tub sab nyiag kub nyob rau teb chaws Thaib los mus nkaum rau sab teb chaws Nplog. Tom qab lawv ntes tau thiab ntes laib lawm, tsoom tub ceev xwm nyob rau sab teb chaws Los Tsuas thiaj li hu mus rau tsoom tub ceev xwm nyob rau sab teb chaws Thaib hais tias ntes tau cov tub sab uas yog los mus nkaum rau sab teb chaws Nplog lawm. Tsoom tub ceev xwm nyob rau sab teb chaws Thaib thiaj li tau tuaj txais, tau coj tus tub sab no rov qab mus rau teb chaws Thaib coj mus raug txim raws li nws txoj kev cai lij choj nyob rau ntawm lawv lub teb chaws lawm. Yog li ntawd nyob rau tam sim no, tsoom tub ceev xwm lawv tau sib koom tes, hais txog ntawm cov tub sab txawm tias koj khiav nkaum mus rau lub teb chaws twg, mus rau lub zos lub nroog twg los, tsoom tub ceev xwm lawv yeej nrhiav kom tau thiab ntes kom laib li, tsis pub kom khiav dim ib tug hlo li. Nyob rau tam sim no, tsis hais teb chaws Nplog teb chaws twg muaj txoj kev vam meej npaum cas ces tsoom tub ceev xwm lawv muaj txoj kev txawj ntse mus npaum li ntawd.